FM News. Lokal. Idol Dennis, kami. Para sa tanan, iti mangalap iti Banggi, Ilocos Norte, gabutan nagtaod manan, iti nakaad, atong Adolfin, iti laing kalman. Una ni Gabi Balwalwag Villegas, iti mapanaglayag itay tao, nakita na tiya grupo, iti Adolfin, nga nakaad kas magiti video, aglagtulad to, at dapat iti mabay iti bangkanang, kasi makipagkarkarera dakin ko na, nagturong iti tao. Nabaga na, nga ti-estimate na nga, umabot ti 500 gadol po nga darakkel dito yan, nga naamo keng kastamit yung kastamit ayan king kwa na, ba't napanag-layag. In video na, gaputan kay ayon itilangada iti Adolfin, nasusot king kwa na, nga agturong da iti tao nga iti agdama, ket maragsakan, agapot na dati na Dolphin ko na ngayon kada ito lang manen, nga nagsubid nga nagparang iti Banggi Bay, iti iliti Banggi, Ilocos Norte. Nabaga na nga nakastong nga Dolphin ket nakayo kimikat at iti Bambanog da, nga agkalap iti bye-bye, agapot naman man iti naka-cross encounter, kaya iti Marin Mamals, kasi butanding ket Dolphin, iti nadakamat nga ili. Iti agdama, idol Barangay Sernat, iti Panawen, iti Banggi, Ilocos Norte, kada ito tayo ibilan da nga swerte na doon, iti Marin Mamals, na magkita. Iti lawas na kita, 2 kilo, iti dumadara, iti nakalapan, da iti residente iti lugar, agapo iti kadaragi tayo agbutanding, nga alig na kita pangatrakada iti ikan, nga digito iti swerte iti da panagkalap, iti dakamat ni ili. Ito tawat bet iti NDRRM, iti nadakamat na lugar, kung iti member office, nga masapol iti parang protektar, iti parang salwad, iti ng Marin Mamas, ang magpilinaid, iti bukod nga lugar, nga agbalbalig natin, nga atrasyon, kaurnana, itasirek, iti wind turbines, iti bye-bye, iti Banggi, Ilocos Norte. Sa magpila man ito, iti Banggi, Idol Dennis Galipio, Tata, Aramen. Maraming salamat, Idol Dennis.